Am Pìobaire san Sìthiche. Bha ann roimhe seo fear òg anns a' Ghàidhealtachd, a bhun do theaghlach a bha cliùiteach airson a bhith cho math air a' phìob. Ach ged b' e pìobaire ro mhath a bh' anns gach ball eile san teaghlach aige, cha b' urrainn dhan fhear òg sin pìobaireachd sam bith a dhèanamh. Bu bhriseadh-dùil uabhasach a bha sin dha athair, oir bha esan an dùil on àm a rugadh a mhac gum b' e pìobaire ainmeil a bhiodh ann, mar a bh' anns na sinnsirean aige. Agus chan e nach do dh'fheuch am fear òg. Dh'obraich e gu cruaidh, a' cleachdadh an eadain, ach ged a bha e gu math cleachdte ris, cha robh e idir math air, agus cha do dh'fhàs e nas fheàrr ge b' e an uiread de làithean a chleachd e fad an latha. Nuair a sheinn iad air a' phìob, bha meòran athar 's a bhràthar cho cliùiteach, cleasadach, cliùcheil, cleasach, a' ruith air an eadan ri casan an fhìodair air lìon, no bogha an fhìdhleir air an fhìdheall. 'S bha an ceòl aca cho brèagha, buidhe, bòidheach ri ceòl na mara. Ach nuair a sheinn e fhèin air a' phìob, bha meòran an fhir òig cho cearrbach, crògach, gliocach, glòcach ri pliutachan ròin air an tràigh, no spògan a' chòin air an deigh. 'S bha an ceòl aige cho doirbh, duainneil, duaithnich ri sgreuchail a' ghobhair. Bu fhìor thoil leis a bhith mar gach ball eile a theaghlaich, gus am biodh iad toilichte leis, is moiteil às, mar a bha esan moiteil astasan. Ach bha e mar a bha e. Dh'fhairich e nach do theachd e san teaghlach aige, mar a bha rud ann fhèin a bha briste, no ceàrr, no olc. Is mar sin, cha robh e sona leis fhèin, no leis a' bheatha aige. Air latha ceòthach, sgòthach, nialach a bha siud, nuair a bha e a' faireachdainn fo bhròn, 's a' coiseachd na aonar thar a' mhònaidh, 's a' smuaintinn air cho dona 's a bha e a' seinn air a' phìob, thachair e ri toman beag uaine a bha cliùiteach ann an seanchas mar cnoc-sìthe. Air sgàth 's gur sitheann a bh' ann, b' e geas air nach bu chòir do dhuine sam bith suidhe a ghabhail air nuair a bha e na aonar. Ach bha am fear òg cho air clèabadaich leis a' bhròn a bh' air nach tug e feàrst idir air a' gheas sin. Is mar sin dhìrich e suas agus ghabh e suidhe air mullach an tomain fhèin. Agus cha robh e air a bhith ann ach fad greiseag nuair a chuala e ceòl a' tighinn a-mach à broinn an tomain. B' e pìobaireachd a bh' ann, a' phìobaireachd as fheàrr a chuala e riamh, fiù 's nas fheàrr na an ceòl a sheinn athair 's a bhràthair air a' phìob. Agus chuir e iongnadh air gu mòr agus dh'aithnich e dha fhèin cò bha a' seinn a' chiùil bhinn sin. Is mar sin chaidh e sìos an toman, agus choisich e mun cuairt air, gus b' urrainn dha bun-tùs na pìobaireachd fhaighinn. Chaidh e mun cuairt a' chiad turas a' dol gu deiseil, ach cha do lorg e dad. Is chaidh e mun cuairt an dàrna turas, a' dol gu deiseil a-rithist. Ach a-rithist, cha do lorg e dad. Ach an sin, chaidh e mun cuairt an treas turas, a' dol gu tuathal. Agus an uair sin, chunnaic e toll ann am bruach an tomain nach do mhothaich e riamh. B' e doras uamha a bh' ann, 's ceòl na pìoba a' tighinn a-mach às. Thug e a-mach prìne iarainn, gus nach b' urrainn dhan luchd-sìthe a thoirt air falbh, agus chaidh e a-steach dhan uaimh. Agus dè a chunnaic e an siud ach fear annasach na shuidhe a' seinn air a' phìob. Bha coltas neònach air, oir bha aodach spaideil uama ged a bha e fon talamh. Ach ged a bha coltas snasail air an aodach, is dathan beòthail mar ghorm is uaine is ruadh is dearg, bha coltas sean air cuideachd, mar a b' ann à linn eile a thàinig e. Ach ged as sine a bha an t-aodach aige, cha b' aosta a bha am fear annasach fhèin. Ged a bha e nas sine na am fear òg, bha coltas eireachdail làidir air, agus chòrd sin gu mòr ris an fhear òg. "Sin sibh is mo bheannachd oirbh," thuirt am fear òg, nuair a sguir am fear annasach a sheinn air a' phìob. "Cha tàinig thu airson beannachd a chur orm, ars am fear annasach. Carson a thàinig mi ma-thà? dh'fhaighnich am fear òg. Airson pìobaireachd ionnsachadh, ars am fear annasach. Agus ciamar a nì mi sin nuair nach b' urrainn dhomh riamh? dh'fhaighnich am fear òg. Thoir pòg dhomh air a' bheul, agus b' urrainn dhut iomadach rud a dhèanamh nach b' urrainn dhut riamh, ars am fear annasach. Agus thug am fear òg pòg dha air a' bheul. Dh'ùraich am fear òg am broinn an tomain fad 3 uair a thìde, agus theagaisg am fear annasach iomadach rud mar a thuirt e. Às dèidh a' chiad uair, bha fios aig am fear òg nach robh rud sam bith ann fhèin a bha briste no ceàrr no olc. Às dèidh an dàrna uair, ged nach robh athair mòinteil às an fhear òg, bha e mòinteil às fhèin. Agus às dèidh an treas uair, bha e cho math air pìobaireachd 's a bha duine sam bith air an t-saoghal, agus fada nas fheàrr na mhòr-chuid. An uair sin, às dèidh nan trì uairean, thuirt am fear òg gum bu chòir dha falbh, oir bha e airson innse dhan teaghlach aige mun a h-uile rud mìorbhaileach a thachair ris, ach mus do dh'fhalbh e, thug am fear annasach rabhadh dha. Faodaidh tu falbh a-mach às a sheo is faodaidh tu dhol air ais dhachaigh, is bidh thu nad phìobaire cho fhad 's a bhios tu beò, gun fheum agad air obair dhachaigh. Ach cuimhnich, a bhalaich, ged bu toigh do leò, tha chòrd ris na càin madadh-allaidh. Is cha bhiodh tu gam fhaicinn-sa idir nas motha, nan do mhionnaich tu am pògadh a ghabh mi. Cha do rinn am fear òg ach gàire. Is math gu bheil thu nas fheàrr air pìobaireachd na bàrdachd, ars esan, is a làmh air a phrìne, agus dh'fhalbh e. Nuair a fhuair e dhachaigh, bha a h-uile ball a theaghlaich san taigh. Bha e airson iongnadh a chur orra, is mar sin cha deach e a-steach ach thòisich e a' seinn air a' phìob. Cò sin a tha a' seinn air a' phìob? ars a bhràthair. Tha am pìobaire sin air leth math. Tha faireachdainn orm gur e do bhràthair a th' ann, ars athair, oir 's urrainn dhomh aithneachadh nuair a sheinneas fear sam bith den teaghlach againn air a' phìob. Cha b' urrainn dhàsan a bhith ann, oir tha an ceòl sin fada ro mhath, ars a mhàthair. Ach an uair sin thàinig am pìobaire a-steach, agus gun teagamh b' e am fear òg a bh' ann. Leum a h-uile duine san taigh suas airson beannachdan a thoirt air, agus chaidir iad e is na deòir a' ruith on sùilean. Nuair a dh'fhaighnich e dè fon ghrèin a bha ceàrr, thuirt iad gun robh e air falbh fad 3 mìosan, agus gun do smaoinich iad uile gun do chaochail e. Ach cha robh mi a-muigh ach fad beagan a bharrachd air 3 uairean, ars am fear òg. Uill, tha e craicte, ach chan eil e marbh co-dhiù, ars a mhàthair. Ach ma chuir e aoibhneas orra a bhith ga fhaicinn a-rithist, bha iad aoibhneach fhèin nuair a sheinn e a-rithist air a' phìob. Càit an do dh'ionnsaich thu sin? ars iad uile. Ach chuimhnich am fear òg rabhadh an fhir annasaich, agus cha tuirt e càil mu dheidhinn. Bliadhnaichean às dèidh sin, nuair a b' e am pìobaire as ainmeile sa Ghàidhealtachd a bh' anns an fhear òg, bha e a' seinn air a' phìob aig fèill Bhealltaine ann am baile beag air choreigin, is mòran daoine ag èisteachd. Gu h-obann, eadar dà phort, chunnaic e am fear annasach anns a' mhòr-shluagh. Bha an deoch air an fhear òg gu ìre, oir bha daoine air a bhith toirt deochan dha fad an latha sin, is mar sin cha do chuimhnich e rabhadh an fhir annasaich. Mar sin, seo a thuirt e. Mus tòisich mi a-rithist, feumaidh mi taing a thoirt dhan fhear a dh'ionnsaich pìobaireachd dhomh, agus abair dòigh neònach de theagasg a bh' aige. An creideadh sibh gun do theagaisg e dhomh tro... Ach cha tuirt e rud eile, oir an uair sin fhèin chaidh am fear annasach a-mach à sealladh. Nuair a dh'fhuaraich am fear òg on deoch, bha e duilich, agus chaidh e dhan toman far an do thachair e ris an fhear annasach roimhe, ach cha robh doras an uamha ri fhaighinn idir. Bha am fear òg gu math brònach an uair sin, ach ged ged as sìorraidh e fad na beatha aige, chan fhaca e a-rithist am fear annasach. Agus mura h-eil e marbh, tha e beò, agus mas e breug bhuam e, b' e breug thugam e.